Dieses Jahr ist Ostern anders. Aber ist es das denn eigentlich? Ostern ist ja nicht nur ein äußerliches Fest, sondern es ist sehr viel mehr auch etwas sehr Innerliches, ein inneres Erleben. Ein besonders intensives Erleben durfte ich sehr oft beim Redentiner Osterspiel erleben. Daher möchte ich heute das Redentiner Osterspiel für euch lesen. Ich widme diese Lesung Christian Lahr und Gerald Jurzinski, die viele, viele Jahre eine tragende Säule meiner Inszenierung waren und leider beide viel zu früh verstorben sind. Das Redentiner Osterspiel. Swieget alle Gelieke, beide, arm und Rieke, wie willen ju Bilde geven, wo sich von Dode heft upgereven. Godes Sohne, Jesu Christ, de vor ju gestorben ist. Wo de Obstandinge ist geschehen, des möge gi alle gerne sehn. Settet ju nidder und frohet ju, die hier sind gesammelt nu. Frohet ju in desser Tiet, gi mögen werden von Sünden quiet. Gott, die will in desser Tiet lösen, die da laten von dem Bösen, die da hüten mit Gode obstan, die schöllen Frieg von Sünden garn. Ob dat judat allen schien, en jewelk höre unde See. Kaifa unde ge Herren overall, ene Rede ich ju sagen schall. Desse Jesus wollte Godes Sohne wesen. He säde, he wollte von dem Dode wohl nesen. He sprach sehr gruvelicke Wort, der von Mannes hin je gehort. He wollte upstan an dem dröden Tage, da ümme ich ju dat sage. Gi möten dat Graf latten bewahren, dat he uns nicht könne untfahren. Bringet inne sinne jüngeren Hemeliken van dann, so spreken se, he se von Dode upgestan. Jode, du sprekest wahre Mehre, wäret, dat sine Jüngere ene von fehlen ohne nehmen, des mochte wie uns wohl sehre schämen. Will ich du na mine Marade, so schölle gi ju bereidend rade, und de schölen tu Pilates garn, und de laten im desse Rede vorstan. Also Gesülven hebben gehort. Dat wille wir tun, also fort. Gott gröte die, Pilate, Heere. Sprek ab, Jode, wat bringst du näher Meere? Pilate, wir bidden, dat du gutlicken willest und van Rede, die wir die Laten vorstan. Pilate, des is uns Not, wir bidden die dort den lebendigen Gut, die da schub Lof und de Gras, dat du Jesus, die vor dinem Richte warst, willest latten waren. Wie Fruchten, dat sin jüngere Heere fahren, ohne nehmen sin im Lichern da ut, und es preken dann all lut, Jesus, die sin upgestannen. So mochten wir wieken mit allen Schanden. Wahne, beginne ginu wohl zu reven, love geh, dat den dod Mann werde leven. Dod Jude rede af, und nöt waret Sylven dat Graf. Pilate wollt weten, ich en habe nicht vergeten. Jesus let sine jüngeren dicke vorstan, he wollte an dem dröden Tage lebendig ut dem Grave garn. Dat sede ja all openbar, det fruchte wie sine grote Schar, des ga unmaten viele. So schick, ope dat jeden Licham nicht entstehle, so schicke uns Hude, Pilate, voll Gude. Billig Wesen mit Gemarke, so muttet jo schicken, Hude und Wake. Mine reddere stolt, me schall jo geven, Silber und Gold, dat gi bewahren Jesum, den se heten Nazarenum. Waket wohl imme dat Graf, dat im Licham nimmend nehme da af. Nu seht mit Wölken saken, schöle gi mi in doden Mann waken, gi fruchtet, wat nicht zu fruchten ist dat. Wat mach und schaden dat? Wir willen nehmen ihre Gabe und garn mit ihm zu dem Grabe. Will me uns Düre mede geven? We waket so lebt, den Doden also den Leben. Trüven, So will ick der Hüder eenwesen, vor mi schall he nicht genesen. Begunde e up vom Dode upstan, ick woll denn weder to de Erden slan. Ick will de ande Hüder sien, scholdet o kosten dat Lewend mien. Dat he schall, de Schande schall uns nimmer schehn, dat he schall von Dode upstehn. Ick spräke dat an desser Stunde, dat he des wohl begunde. Ick wollet mit ihm also anklieven, he scholde vor minen Pfoten dod bleven. Mi behaget wohl desse Rede. Ick will ook jove Kumpan wesen mede, und helpen, ene Josu bewahren, dat he uns nicht schall untfahren. Wäre e ook noch so behende, wir willen ene beholden zunder Ende. Ick bin ook en starken Held, ick will ook helpen bewahren dit Feld, mit Trüven unde mit Ehren will ick dienen Pilatesse mime Heeren. Steit e up e daget, ick gewe jo mine Mome vor eine Maget. Geh Riddere, dat schall jo nimmer rieven, ick sägge jo dat mit Trüven. Bewahre gi wohl den Held, so werd jo dat Rede Geld betahlt ob dem Brede. Des so gingen se mede. Nu tretet vor, Gerecken, latet uns zu Grave trecken. Dat Geld maget den Held springen, wohl dann, ick will jo Föhre singen. Wir willen zu dem Grave gahn, Jesus, de will uppestan. Ist dat wahr, ist dat wahr, so sind gülden unsere Haar, unsere Haar. Wieket alle Gelieke, beide, arm und Rieke. Gie schöllen alle von des Straten kehren und rühmen Pilatus mime Heeren. He will ümme danne allzu Sake here komen, des de Joden schölle nehmen fromen. Salomon, ick holde die vor dem Besten. Du schollt hier liegen in dat Westen. Da schollt du des Stede also bewahren, dat die Jesus nicht möge untfahren. Lest du die inne uns lieken, utte dem Lande schollt du entwieken. Ick gar hier liegen in dat Westen. Wente, ick hol mi ook vor dem Besten. Dessen Ort will ick bewahren. Kommt hier jemand here fahren, dem will ick allzu möten. He möchte sich lieber laten den Kinkostes böten. Min Swert het Mumming, und loset Platen, Panzer und Ring. Dat will ick hade bi mi han, und will damede sitten garn, of he will von Dode upstan, ick will inne weder to de Erden slan. Samson, du schollte an dem Norden sien, und verfüllen also dat Boot min. So du dort Lohn wollt von mi und fahren, ick bin den Fründ. All sunder Wahn. Wes minne me Dienste trüve und Hold, ick will die geven rieken sollt. Unde bedenke dat toforen, wohl dat de een ward nie verloren. Ick legge mi hier an dat Norden. Käme hier jemand, den wollte ick morden. Ick sie tarn eder wild, wente, ick bin geheten Haueschild. Unde will hier garn sitten, da ick ene möge bismitten, mit mime fresslichen Swerde, of je wollte upstan ut de Erden. Höre, gummen Boas von Tamar, du bist an denen Sinnen hardes wahr. Du schollt jo bequeme sien, und in Folgen jo der Lehre min. In dat Osten schollt du dies trecken. Wollte Jesum jemand wegtrecken? Da schollt du also sehn to, dat he uns mehr nenen Schaden endo. An dat Osten will i mi leggen, und drägen mi ob mine brunen Eggen. Min Swert, dat het Klinge, und es scharp, rechte so ins Winge. Da trüschet an miner Scheide, Tross, dass mir na jemand beide. Ich woll dem das Been bespählen, he scholl den Ja an der Hosen quälen. Desses Döwe, Sölve Stede will ich hesen, miner Ehre will it nicht vorlesen. Ick säge dat ju all vor wahr, steiht he up, it schall em werden zwar. Mien trüven Ridder sah doch, du hest fromm Wesen wente noch. In dat Süden will ich di wiesen, du schollt di da anpriesen, dat du mögest in e Tiet waken. Wente, et ist nichts untersaken. Schölde he an der drüdden Nacht upstan, des möte wie alle Schande han. Ick gar hier liegen an der Südersieden. He schall uns nicht und garn oder rieden. Kriege ick min Schwert an mine Hand, ick will me drängen ob de Wand, dat dem alles jene Reben schallen knaken. Dato, so helpe mi alle wohl waken, und late ju den Slab nicht bedrängen. Unbesträufet scholl hier uns nicht und pflegen. Gie Riddere und gie Helde, denket an de Gelde, de me ju gelovet hat. Ju war Malk do mannes dat, off sich dat gefalle, ick will ju helpen mit mime Schalle. Wachter, min liebe Fründ, wake mit uns an desser Stünd. Wes uns trüve unterhold, des frömmelt mi Silber ohne Gold. Wake, Riddere Köhne, tüschen Hiddensee und de Möhne, da seh ick wohl twee, de fleten an der wilden See, in eme Korve, des dünket mi. Ridder gemeid, nu ware die. Wachter, lewe Bohle, segge mi, wenn sie sind be Pole, so will ich mich to de Wehre stellen und es preken zu minen Gesellen. Wake, Riddere stolt, und verdiene mit Ehre din Gold. Wake, Riddere, dit is Mitternachte Stunde, ick höre lude blekene Hunde, se schrien und bellen, sprick to dine Gesellen. Wachter, lewe Neven, alle minen Schat will ick di geven, dat ick möge en kleines Lapen. Wehrlicken, ick kann nick länger japen, von groter Unruhe. So helpe mi des Kaisers Frohe. Ick mut den Ogen Fudder geven, schöldig da umme werden vordreven. Silete, silete, silentium habete. Silete, silete, silentium habete. Dormite, milites, dormite. Opus Dei non impedite. Slapet gie Wacht an dem Grave, off Gott sin Werf hier have. Da geht es nicht entspehren, ohne mit ninnen Dingen kehren. Exsurge, exsurge, exsurge. Quare optimis Domine, exsurge, exsurge, et me repellas in finem. Sta up, Heere, godes Kind, dem wir underdanig sind. Sta up, godlicke Trost, alles Gold ist nu gelost. Alle Ding werde nu vollen komen, sünd du in die Menschheit hast tu die Nomen. Die glottlicke Klarheit, die nu leflicken an die steit. Sta up, Heere, des begehre wie, de wie to allen Tiden denen die. Sta up, annehme Raue, alle Menschen frohe. Du unter der Archer diner Heiligkeit, die hier an dessem Grave ist bereit. Sta up, Mensch und Gut, Du liedest nicht mehr Pine of de Not. Sta up von aller Pin. Du bist ihnen ut erkorn, en ewig schien. Resurrexi, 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 et ad hoc tecum sum persuisti super me manum tuam. Mirabilis facta est scientia tua. Alleluia. Nu sind alle Ding vullenbracht, die davor in Ewigkeit wären bedacht. Dat ich des bitteren Todes Scholde sterben, ohne dem Menschen Gnade wedder vorwerfen. Des bin ich nur upgestan, und de will to de Helle gahn, und de holen da ut Adam mit Even, und de alle mine Leben. De to de Fraude sind geboren, de de Luzifer mit Hochmode heft verloren. Ich frage jo alte Male, die da sitten an desser Quale, wat mag desse grote Klarheit betüden, die wir hebben vernömen hüden? Wat uns Gott nur werle von dessem Elende allzu groten Licht sende, dat is in wünniglich erschien. Ich bin Abel, den sin Bruder Kain mordete, ohne Schuld, dem Mordele hab ich geleden mit Duld. Ich hope, de schollen Ende zien, dat betüget desse schien. Froht ju an desser Stund, de das sitten an desser düster Grund. Wie schöllen werden von Pines Licht, dit is des ewigen Vaters Licht, dat von im Scholde komen, uns zu allen Fromen. De Vater an de Ewigkeit, de schub mi, Adam, in aller Wunnigkeit. De ich in dem Paradiese hebbe verloren, no hope ich, dat he sie geboren, de uns allgewiss wedder geben will dat Paradies. Ich bin Jesajas, een der Propheten, gie schöllen vor Wahre weten, dat dit is des gotliken Vaters schien, da aufs prekende Boke min. Ich sprach, Populus gentium quiambulabat in tenebris, videt lucem magnam, habitantibus in regione umbre mortis, lux orta est eis. Dat Volk der Heidenen wanderte an der Düsternisse, und es sah einen groten Schien gewisse, die da wanderten an dem Lande der dodlichen Schemen, einen schien se tu sich nehmen. Dat ist desse, det löwe ich wohl, und uns drade lösen soll. Ich bin Simeon de Alde, no frohet jo alle balde, löwet alle dessene Heeren, de ich mit so großen Ehren in dem Tempel ein Kindeli nahm, de hiner miner sünder Mildigkeit tu mi kam. Ich ward gefrohet sehre, und es prag an mine Geiste, göttliche Heere, vorlad mi an dessen Pfrede, da ich von desser Wälde trede. Mine Augen hebben geschauet dienen Heil. Gott Minsche, lat mi dit werden deil, dat Heil is aller Lüde. He willkommen Hüde, und lösen sin Volk von Israel. He ist der rechte Emanuel. Lumen ad revelationem gentium, et gloriam plebis tue Israel. Nunc timitis servum tuum Domine. Secundum verbum tuum in pace. Quia videunt oculi mei salutere tuum. Quod parasti ante faciem omnium populorum. Wie is desse fremmede Mann, die dit ruge Kleed heft an? Is sie joto van der Welde komen? Sägge uns, hest du von gode Gicht vernomen? Wahrlicken, ick bin en Döper, unn bin en Vörlöper Jesu Christi, des ewigen Godes, unde en Prediger sienen Bodes. Ick hebbe an der Weg an der Wüste Nähe beredet mit der Predikier. Ick hebbe inne an der Jordanen doft, des en hadde he nicht bedroft. Wenn dat he alle Ding vorfüllen wollte, also dat Wesen scholde. Ich wisete ene mit miner förderen Hand und es sprak: Seh, dit is der Heiland. Dit is dat wahre Godeslamm, dat da von dem Himmele kam. He is der der Welde Sünde trägt. He is min Herr, und ick bin sin Knecht. Nu bin ick to jo komen, des mög ich nehmen fromen. Löwe mir des Bigode, ick bin sin wahre Bode. Ick, he is hier na Gebie, und er will lösen ju und mi. Exe Agnus Dei, qui tollit peccata mundi, de quo vicebam vobis, qui post me venit, ante me factus est, cuius non sum dignus, qui corrigiam calcea mente solvere. Min Vater Adam lag an groter Krankheit und an des Todes Arbeit. He sprach: Höre, Sohne mi, eines Dinges bitte ich die, gar zu dem Paradiese und es präg an desser Wiese. Gott Vater alleweldig, Adam, min Vater bittet dich, dat du'm willest geben, wie dem Engele de Olje der Barmhartigkeit, dat du er möge leben. Dat warf ich na mins Vaters Boden. Do sprach der Engel von Gode, dat was der Engel Michael. He sprach: Seht, lat die Venen snell, de Olje macht den nicht werden. He sprach: Men pate dit Ries an der Erden. Wenn 5000 Jahr sind umgekommen und sos 100, dat macht ihnen Vater fromen und alle sine Slechte. Hebbe ich dat vernomen rechte, so ist de Tiet alle vullen bracht, Gott heft unser Wohl gedacht. He will uns lösen von des, mit dessen Schiene, von der Düsternissen Pine. Trüven ist dat also, des wille wie Wesen alle froh. Ich heb geproveteret an der Erden, von einer Jungfrauen schall ein Kind geboren werden. He werd genömet wünderlich, ihn Förste des Friedens, Gott sterflich. Sin Rieke heft Nummer und Rede, des Wille wir uns alle frohen, wie schöllen ewiglichen mit den Rohen. Wohlher, wohlher, wohl, wohlher, wohlher, Odelle, Satana, lewe Geselle. Luzifer, hier bin ich und meine Gesellen, die da legen an der Hellen. Satana, wo hast du na gesleken, dass ich die binnen drehen Tagen nie konnte spreken? Weißt du diejenige nie gemehre? Aha, Luzifer, meine lewe Heere, ich habe gewesen mank der Joden Schare, da habe ich verwahre, verworfen groten Schad. Liebe Kumpan, wat ist dat? Luzifer und alle meine Düvelslechte, die mochtet die Frohen von Rechte. Jesus, de Prophet und de grote Heere, die das brak, dat i gut wäre. Den will wi schiere und fangen, he san in de Krüze hangen. He is en groter Nog und de fruchtet sehre den Tod. He sprak, Tristis es anima mea usque ad mortem. Helle, du schollt die bereden to em. Wo mochte he Godes Sohne sehn, wenn he fruchtet des Todes Pien? Gott, dem mach vor sterbe nicht. O Satan, Bösewicht, he mach nicht vor sterben, he will uns die Hölle verderben. He will die ganz bedrägen, dat dem kann nicht gelegen. Ich habe Tekene von ihm vernomen, die von nimmene puren Menschen kommen. Satana, du bedrägest die. Ehre Meister, det löwe mi. Ich habe da nicht ferne Wesen, da he's in Testamentheft gelesen. He drank Ätzig, und ne Gallen, uah, he mut uns zu Dele fallen. Ich richtete dat Speer in sin Härte, do he let des Todes Märte. Here bi Krumenese, die Rede mogen wohl also wesen. Ich war's da auch knage bi, da eine Seele vorwarf die, den Zölven half ich hangen, fasste mit dem Ministrangen. Da horde ich von Jesu groten Storm, he wand sich also in Wurm. Danach musste ich sterben, und ich soll werden unser Erben. Leve Satan, heft he den Geest opgegeven, wo ist denne de Seele bleven? Heere Luzifer, ich habe Rand und Lopen, no schuldest du mi zu dem Unheile rupen, da habe ich se all verloren. Satan, he is uns übele boren, säge mir nicht verunnode, is he dat, de de Lazarus weckete van Dode? Ja, Luzifer, dat ist de sülve Mann. Tojudute, so sind verloren. So bedeck die ballen hellischen Krächten, dat du sie nicht bringest an unsere Hechten. Lazarus, was uns an unsere Helle geben, to dodat Jesus kam eben, und ne wollte ihn von Dode opwecken. Also Hansike Lazarus begunde uns trecken von den Wänden ne Helle, und de vorweg sneller, sneller wende an. O weh, kommt eh here fahren, he deit uns unverwinkligen Schaden. Wie möten da anders müde raden, wie wille mit ihm in meine Chöre wohl bewahren unsere Döre. Luzifer, mi wundert, wat dat bedüde, die Seelen vieler Lüde sind am grotene Schalle, sie singen und frohen sich alle. Sie schrien all overlut, dat sie schölen drade ut. Sie hebben vernomen einen Glanz und hebben eines Mönke Danz. Ich das ist das Nutte, dat wir besehen, wat da nie schalle schehen. Luzifer, wie lange soll dit waren? Wille wir nicht zu der Helle fahren? Unsere Gäste sind zusammengeladen. Ich ruke, wat sie braten. Da ist Adam, Isaak und Abraham, Jakob und de Noah mit de Arken und de Moises und de alle de Patriarchen, Jesajas und de Azarias, David und de Ananias und de alle de Propheten. Ich weet, wat sie reden. Herr Simeon de Alde, sie schrien also de Vogel an dem grünen Walde. Da ist ein Mann mit einem rugen Kleide, he heft uns dann so leide. He ist de Sylvemann, den Herodes letzt sein Hovet abslan. He ist gekommen von der Erden, da se alle Schollen aflöset werden. Se hebet Frode und de Deppen Rat. Ach und ach, wat moch wesen dat? Wer Jesus gicht kommen, gie Herren, wir sit fromme, will willen fliegen snelle und des Luten tu de Helle. Nu kummt de Heere lobesam, des prak, porta senias confringam, an der Sylven Schrift, der Herr uns einen Löser gibt. De schall desse Ehren dören, deger und all verstören. Ux prak ich also. Exurga mane de loculo. Ick will upstahn, des Morgens froh. Godes Sohne, dat du, löse nu die Dienen, wente wir sind an Pinen. O clavis David, ex sceptrum domus Israel, qui aperis, aperis et memo claudit, claudis et nemo, claudis et nemo aperit, veni et dedoc vinctum, vincto de domo carceris, sedentem in tenebris, tenebris et umbra mortis. Gie schellen ju Frohen allwedille, de da levet hebben na Godes Willen. Ick seh de Hand, die mi geschapen hat. Vernichter Sünder jeniges Rat, und er will uns lösen von desser Stunde, oder desser bitter helle Gründe. Da ümme wille wir Lude singen, tu wille komen dem ewigen Könige. Advenisti desiderabilis, quem expectabamus in tenebris. O te duceres ac nocte vinculatus de claustris. Wes wille komen der bedrövenden Trost. Ick hope, wie schölle nu von der Pinen werden gelost. Diener hebbe wie wardet männig Jahr, an Dusternisse mit Sorgen und mit Fahr. Des hest du angesehn unsere Jammerheit, und willst uns teen zu der ewigen Saligkeit. Deute pautas principis vestras et idem anime pote aeternalis et introibit rex gloriae. Gie, Fürste der Düsternisse, dut ob disse Dore, hier ist der König der Ehre vore. Quis es iste rex gloriae? Weh ist desse wilden Heere, die durchs kummet fahrende Heere, oft dat all der Welt sie negene sien, bi minen fahren, des mocht wohl verdrägen mi, dat die all stormet vor miner Feste und let mi nicht ruhen an minen Neste. Dat ist des lebendigen Godes Kind, hier will lösende Seelen, die hier innene sind, und er will se bringen an sines Vater Rieken, da se schöllen mit dem Leben ewiglicken. He bringet se ut Juven Bänden, da ihre Freude nimmer wird enden. Deute potas principis vestras et anime pote aeternalis et introibit rex gloriae. Quis es iste rex gloriae? Latet gummen, hier wird stormet sien, desse Seelen, die hier binnen sind, die sind alle min. Ick fruchte, geh ich geh hinkommen, des wird es nimmen nimmen fromen. Gie schöllen all der Buten es dan, und uns hier binnen mit Gemakelan. Deute potas principis vestras et anime pote aeternalis et introibit. Deist du nicht up viel drade, du wärst hier binnene vorraden. Nu zu dessen Stunden wärst du hier innebunden, mit in de Wande, de is ewiglich. All de Wille, dat Gott heft sin Riek. Quis es iste, Rex Gloriae. Nu seht, is et nicht ein wunderlich Sede, dat wir nicht mögen wesen mit Friede? Wir habet hier inne wohnt länger denn 5000 Jahr. Do mir nicht sulkes Ungemakes en war, so me uns no will drieven. Nochten wille wie wir all inne blieven. De wille dat unsere feste steit, det sei ju allen Lev oder Leid. David, wohl macht desse König der Ehre Wesen? Da hebbe ich wohl afgelesen, dat ist des starke Heere, mächtig zu Kieve und aller Ehre.